lihat deh. Hai, lam Sophie Ronor jota nai tong nai rongna ni ketal vlogo. Bubu hingke tabuk tam khlai tong omon nor ko share khanya nai tong ang. Nahadi kajol fulai tong bo bebang makhang rogo rikbai. Gang serapsa buni tomung no nai tong khatai ko. Olo hingke sopri simana ha jeon hadi ang nong no clear ke funung nai bopti ke silbai ke bin makhang rogo. Yan hadi. Tangai uta wan sugi fulka sala papa na. Apurta. Tangai ful hake. Hari kalau tika rogrinya kasih nengkula. Yang layangnya. Masangan. Yang ya. Serba basai. Do basai masih penuh gede. Do babu. Do. Baul nung man theng bro binana sara man loy ke te nung sai jongan bubu than masai do basari duri do te ni risa bugari do papa te masari te hake tam baba bara hake no masai te bisa masai pungla basai si masai pung de basai bahke masa bersih ro do masai pungla basai bahke masa basau si bahke masa basau te ne Tamrena sadi video adi ne mo hangke tini sini horni mui desi tok bahan songmani norok bai share khajini hninyai thoya thok tong suka thobo thokano hingke ko sini mui hingke ksak ekdum tangai himalay sengmo sobo kabang sawabon bagai thobo thok sukano tabuk fungo thanglai bubu bin nana bai silai pai pheleyo tai se osabo ganai tongkhaba osa phan phaiketa hingke osani bagine dukan rogo phalai tongphai beketa cherai rong manei rong ge kubu manei beleng khushi hingjak bini school thana ani dide phungni mairok chabai yang kagi soyang berai tongnani phailemen sung bubu bai khorong nei o khumno naithok klaijak nugai anga sake naithok jaka omono video khai tongo norok share khaina bagui norok o khumno sida sini color rok naila belai ke mosangjak yang buchugo batam jen rogi ko ulta philke asake naithok jaka ang gibuni buhang norok bai kisa phunugirwa nong no bai ko obono tabuk hingke sung te kaisa jaga berai tonginai ani buprang jogni mehendi nuguinai fuli phaikya asuk din wngkha mehendi rok fulia barokha asuk bosor wngkha ta jakal bari fulma se hingke tini fuli tongphiro ikan mehendi chaksuka naithok tongkha naila norok boda naithok jaka ang to naithok jagui tongkha saijung no fulia balungman bagui naithok jagui tongkha hingke man buprang jong no o net polish bu fuli rok angke o net polish bai masang ya hajing ko pungasi siri no basai parao motai se barogui pheke ko ang pila thangna se poti doi thangman darai aban bagui ko mo gyani jobana ni short video to no kana ani orange color jobaba hingke ba doi thasayang tongkhai ko ani ko phun phan talang jalia poi thangka nogon poi kalang hangke tak se video khaine ni muitu bane kise video khai jong ta video ro khajalia hanenya mutebar ya phun phan talang na poi thaka hangka ani prosado nai negre di bopte ke khum guplung suka tini aisuk ba jawoine amabo
khum kwbangma kholi tonkha ba ang bo kwbangma nukha hwnkhe kwbangma no kholi bogui telangai thangkhatai ko hwnkhe tabuk nogo sokpaisi ko aro ang aswk video rok ma khali mwtai rok no bo share khaimalia hwnkhe ba saijung rok ni kahike video khai tongkha bisina rok tisajak kuphung aisisiri bachai bokhorok rok suisi thangnani hwnkhe ba pura phat thangkha hwnkhe phone phan pogoi kwlang thangya diba aboni darai ang video rok khaimalia ta hwnkhe eko tabuk bubuno prosa charignai mo bubuni papa barok dihini mia pair phaimani hwnkhe haikhe talai thaka ang haikhe barokha tabuk bubu chanani sanai tongo misti chanai hinui bono chariganai. Tabuk hwnkhe chwng bubu bai khorokni posa rok chai painai nuka o achuklai tonglaio buma bwsa hwnkhe norog bai share khai tongo mia rogo ang mwtai naijagya bubu siming bini papa bai thangui nai phaio hwnkhe ekdum o samwtai durga puja phano durga puja he ma tongo ta ang hwnkhe tini hwnkhe thanai hinui tongo ang aingani laitosara o thanai hinui tongo parao hwnkhe obono norog bai share khai tongo hwnkhe ani mehendi camera o kahma khe nugui tongo hwnkhe norog no phunugui tongphio kotorisa aswk bosor ni pore tini phului tongo hinui je kalbar fru phulmasi hwnkhe tini se kisa phano phuljak ta hwnkhe aswk din phuljakya ta hwnkhe obono sai tongo norog bai hai hinui rok tai tamo hwnkhe next video o norog nugui manai chwng durga puja bornai hwnkhe tini ni video o chwngno.